Ruac mi wek yɛn diaal in diaal in Juba. Ruac mɛ, ruac mi go̱r ɔ diaal in waŋ a path in go̱r ɔ bi tɛr mi waŋ a thin ruac mi ni. Mi cɔal i̱ Majur Dak Bajo rum kä Juba. Go̱r ɔ ci jal a lɔŋ ku tha̱a̱ŋ tekɛ ja̱a̱ŋ kä media cɛ gɔaa, go̱r ɔ bi rɔ. Ɔnɔdiɛn la pɛt kɔ kɛn pa̱nykiɛn cɛ cia nɛn pa̱n ruackɛn. Run bikɛ wut cɔl ɛ Majur Dak la kuɔnyɛ kɛn. Yɛn wär diaal wuɔn yɛn kä Jubɛ. Run pa̱nykun gua̱th ti cua jäl i̱ yi̱t ba. Dɔ̱ŋ bɛ te yi̱t yɛ kun wä baŋ naŋ thi̱n ɛ ba kun wä nhɔk kum ja̱ŋ. Ɛ wi̱i̱ wä kuny ba yɛn näk thi̱n run. This warning kä nɛy diaal te kä Jubɛ. Wä Majur ba kuny run. Mi wa kuny run cua jäl i̱ yi̱t wi̱i̱ wä kuny yɛn wä. A wä la bo̱th i̱ rɔ jäk lɔ kɛn i̱ ja̱ŋ kä kɔk na yom. Yɔc ni wär diaal tɔ̱ te ŋa̱t ji̱n run rɛy kɔŋ cɛn ɛ lam bo̱th. Forget about ɔ i̱ tɛk kɛ nɛy bia kɔk kä Nasir. Thɛr ram mi ben kä Nasir. Thɛr ram mi ben kä Nasir ruac lat yɛ. Kɛ ɣöö jɛn pa̱ny wä yɛn cam jɛ yɛn. So Nasir tëëk ji̱ kɛ ti ji̱ kɛ ti ji̱ kɛ. Ram mi ben thi̱n Kuoth ka̱n ben jɛ li̱w ɛ thɔk. A ŋut ɛ diɛn ɛ wuɔn ɛ ŋut wä Johnson Wuro. Johnson Wuro ya riɛk ben kä Nasir. Ama kula na kuna warning ben kä Nasir puɔ̱ny ji̱n Johnson Wuro, my warning goes to you. If you prepare deployment again to Nasir area, make sure that the White Army, the White Army Civil Defense Force.